Emsebenzini yazi abantu bahamba bayolanda imithi yabo la belanda khona bebuye bezoyenza ingane zabantu izigqila bezithuke yeyi yazi personally ambhulisha umuntu ngavele nomphathi uzoyenzani uzobona lokhu yena wrong angithi yena akasebenzisa umuthi akanamuthi phela lo ugqirhile ayinabagqirhela nabaphathi niyasihlukumeza guys niyasibhulisha emsebenzini iyekeni lento yenu uma ukuthi uyayibona ukuthi awukhona uphila nje ungathwalanga izilwane otikoloshe labeni balandayo enyangeni zenu enza wena ukuthi uthandeke wena uthanda umphathi uthandeke hayi uthatha utikolosho ukuthi wena ubonakala ngathi uyasebenza ucindezele mina ukuthi ngakhona ukusebenza sanibonani nonke babukele emakhaya welcome to my YouTube channel uMangcobo uMapholoba uMashiya Mahlatsi azoshumayela ufuze fulela unyuswa iqade lihle imina loyo babukeli ay advice yabona umphumi emsebenzini anibokhuleka nthandazi umbize uNkulunkulu wakho umbize lo kholelwa kuyena makuthi phahla phahla zinika isikhathi 10 to 15 minutes uphahla ngoba emsebenzini akulunganga emsebenzini kwi-industry yomsebenzi kuyaloywa it's either uloya ngenhliziyo or uloya ngomuthi emsebenzini kuyaloywa khuleka umuya emsebenzini inhliziyo iyathakatha ungathi ngoba wena uphatha umuthi uthi awuthakathi inhliziyo iyathakatha izwi ulimi luyathakatha so mongabe unenhliziyo embi uyathakatha yabona kwi-industry yomsebenzi uzobona ungazwani nabantu xabana nama-security angeve muxabana ne-security linawo amandla ukuthi likuthathe likulahlele ngaphandle lithi une-chaos liyakhona futhi ukuthi likutshontshise ungantshontshanga angithi ngenxa yobuloyo obenziwe emsebenzini uyakwazi ukungazwani nomphathi wakho okuphethe ngenxa yobuloyo emsebenzini kuyaloywa guys futhi aboma ngithi ngenhliziyo kuyaloywa yabo manje mengathi yabona umthandazo yabo njengoba bemnika le promotion angeke izimyise ndawo zokubamba ngenhliziyo ngikhipha amazwama ngithi uzoyenza ngama-mistake usayina ama-warning uzuphume ngomnyango umuntu kubambe la ngenhliziyo noma mekuloyile abantu bayakwazi nokufika nemthandazo ke emsebenzini thole nihanjiwe okhuphe abanye beshawa amahlaba abanye beshawa yidroki umuntu ufikile nomthandazo emsebenzini mase banjiwe athi hayibo hayi amanzi nje lawa hayibo mina mangisuke ngichela ngawo ngisuke ngidlala kodwa ngapha abantu bayagula bona mina nguchef sushi chef mawungifaka okhuphe uchazana angithi ngisebenza ngezandla sebenzisa izandla mina angithi so ngalesikhathi ngihanjiwa okhuphe baphunga ngibhizi ngiyasebenza ngiphunga okhuphe lingibone icustomer angeli complain ngami lithi ngibhizi ngisithinta ubuso ngiphinde ngithinta ukudla kwabo babukeli ninake naloyo okhuphe mhlawumbe abanye abayazi ukuthi yini ukhuphe kunalento lo suku ungayiboni kodwa ekhamba ebusweni eyisinamunamu nje umele lokuyisusa nje lokuyiphunga nje ukhuphe isichithe esibi leso and leso sichitho siyakhona ukuthi uloye emsebenzini ukuthi wena moshakalelo emsebenzini nasendlini ohlala kuyona nakupartner nasemndenini iyasebenza cause isichitho cabanga usithathephi emsebenzini mawunengane encane ufika usukhama ingane ngaleso sichitho bafethu
thandaza umuya emsebenzini. Kwi-industry yomsebenzi akukho right. Yabo mengizogxela la enhlizweni embi. Yabo ngakubamba ngenhliziyo embi. Ngikubona uthenga imoto. Ngithi ayibo leya moto leya. Sengikhuluma nje ngingasakhulumi emsebenzini kuphela. Uma unenhliziyo embi, ngikubambe ngithi yabo lo othenga imoto angeke afike ndawo ngayo. Ngingqike. Imoto ibe beyond repair. Inhliziyo embi. Ngithi awunomthandazo wakho umuzi. Ngifuna ukubona ukuthi leya muzi uzongena yini kuwona. Mekwenzekile wawuqeda ngifuna uvulwe ngaye. Umuntu uyovula ngebhokisi umuzi wakhe. Ngobani? Ngisibambile la ngenhliziyo embi. Ngaqede ngakhuluma amazwi. Kumele siyibheke into esikhuluma ngomlomo wethu. Ngoba futhi inhliziyo embi nezwi elimbi oliphosela kumuntu liyasebenza nakuwe. Nake nambona umthakathi o-rich onezimali. Nake nayibona ingane yomthakathi. Kusho kuthiwa lo umthakathi ngempela endaweni. Wakayibona ingane zakhe iphumelela? Yena wakwambona ephumelela? Hlobo. Ngoba umthakathi ngalesikhathi ebopha inhliziyo eyosebenzisa imithi. Angithi uyena ukuthatha ngezandla zakhe akubambe. Angithi uyena obopha inhliziyo so akaphumeleli naye. Mune inhliziyo embi uyathakatha. Uyaloya, especially le industry yasemsebenzini ave bebambelana inhliziyo ezimbi. Umuntu nje akudlule ngathi akakubona akakubulisi ngobani uyaloya ukuthi athinta umuthi ukusala uyaloya inhliziyo. Waye ungangibulisa silwanga mos. Namhlanje ungena umudi uyalwa uyaloya. Ngithi uyaloya shuthi bungizama wabona ukuthi into zakhe ayisebenzi. Wabona ukuthi ngcono ungikwatele, ungilwise, ungibhulishe. Emsebenzini yazi abantu bahamba bayolanda imithi yabo la belanda khona bebuye bezowenza ingane zabantu izigqila. Bezithuke yeyi yazi personally ambhulisha umuntu ngavele nomphathi uzoyenzani uzobona lokho yena wrong angithi yena akasebenzisa umuthi akanamuthi phela lo ugqirhile ayindabagqirhela nabaphathi niyasihlukumeza guys niyasibhulisha emsebenzini iyekeni lento yenu uma ukuthi uyayibona ukuthi awukhona uphila nje ungathwalanga izilwane otikoloshe labeni balanda enyangeni zenu. Enza wena ukuthi uthandeke wena uthanda umphathi uthandeke. Hayi uthatha utikolosho ukuthi wena ubonakale ngathi uyasebenza ucindezele mina ukuthi ngakhona ukusebenza. Abo mangenzele example umuntu oloyiwe ocindezelwayo. Liyafika icustomer liya order lapha edeli. Li order iplatter. Elinenyama lela 400 and something. Yazi yena ngoba ucindezelwe imithi enzeni ngoba abafuna xoshwe enze leli lama sandwich la 200. Obviously icustomer lifikile lijahile lizothatha iplatter ngelisalinda lithatha isikhathi. Uzoyenziwa warning. If udala vele unama warning ngenxa yale mithi le egcwele la emsebenzini fired. Enye example umuntu we60 icustomer odile online lifuna iketela lokubeka amanzi yena hamba yomthathela insiphi sunlight yogeza angithi ubloyi phela ngithi uthatha nengqondo uvela ubisidenge nje icustomer order sushi umuntu we60 sihamba yolanda i full chicken lapha yaye hotel angithi uloyiwe kumele ayenze into engasile khona ezoxoxa emsebenzini. Guys, asithandaze mesiya emsebenzini. Yabona abantu abaloyayo. Uba ngisho nesibindi sokukubiza ngengaphansi emsebenzini. Umphathi angayizwa leyo nto angeke abe nandaba. Uzobona nje ngathi hayi lo yilona nje onenkingo nenxaki lo kade afika la emsebenzini. Angithi uhleli phezulu komuthi. Ubhulisha abantu nje bayaphuma bayangena uyababhulisha nje bayaphuma. Thola futhi umuntu oloyayo ne emsebenzini akasebenzi. Angithi wenziwe into zakhe ngathi uyasebenza ubamba la ayeke la abambe la ampimpa abantu acomplain ngabantu ngoba uyaloya. Inhliziyo embi noma ungawuthinta umuntu mune inhliziyo embi uyaloya kusho mina nomthandazo.
Siphathane kahle bafethu emsebenzini. Siye ukuloyana. Siye ukuloyana ngandlela zonke, siye ukuloyana. Kodwa ke ngilangigxile khona kakhulu. Thandaza muya emsebenzini. Thanks for watching Eka Mapholoba. Please don't forget to like, share, comment and subscribe.